Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin la Nuääri ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Tëëkɛ mi go̱o̱r ni jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee lar kɔn diaal mi dee make a la very clear kiɛ mi dee clarify ni jɛ kä ni kɔn ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛ nhiam, a la ɛn kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Okay, ɛn kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ca ji̱ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bumɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ näk. Dee ji̱ yɛn pa̱ny. Okay. Dee ji̱ torture pa̱ny, but ca ji̱ dee näk. Mi lar yɛn ɛmɛ kɛ jɛ a ruac mi ca lat ni ti ŋuan dɔ̱ŋ ŋɛɛr naan ɣöö tëëkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kä Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba. Mɛn bia ŋa̱c kɛ nhiam Doctor Riek Machar ca kɛp ni jɛ gua̱a̱k ko̱r, ca kɛp ko̱r. Mi kap jɛ ko̱r jɛn dee kulɛ ɣöö jɛn ɛ prisoner of war, you know, but jɛn ca kɛp ko̱r, jɛn tëë rɛy wec kä Juba a thilɛ dec mi gaŋɛ. Ɛn jɛn kä ruaadɛ, kɛnɛ ciekdɛ, kɛnɛ nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn tin ci nhɔk ɛn ɣöö bi ti kɛɛl kɛ jɛ. Kä wëë rɛy wec kä Juba ciɛ luaŋdɛ, a luaŋ ji̱ Africa Union, ji̱ Intergovernmental Authority, ala ji̱ IGAD, kɛnɛ international community, kɛ ji̱ United Nation ala ji̱ UN. Ɛn ɛmɛ dee tuɔɔkɔ kä jɛ rɛy wec kä Juba. Ɛ mi dee ŋa̱cɛ kɛnɛ i̱ diaal ti kä dee jɛ la raar ɛ jɔc. So lar ni yɛ ɣöö nɛnɛ. Doctor Riek Machar thilɛ mi biɛ nyɔt kɛnɛ i̱ diaal kɔn tin te rɛy thiec yɛn. Thilɛ mi bikɛ nyɔt. So nɛn ni ti ŋuan lo̱ŋ tämɛ jiäk lɔcdiɛn kiɛ jiäth lɔcdiɛn kɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ ruacni ca lat ɣöö Gan Machar cɛ ŋot tëëkɛ Gan Machar, ca ji̱ lɛt kä ca ji̱ näk and all that. But mi bi ruac kɔn kɛ ŋuɔ̱t kɛ ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ŋuɔ̱t. Ɛn wec yiɛn rɔɔdɛ kɛ ŋuɔ̱t bä. A nyɔk kumɛ South Sudan mëë jekɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Okay. Ko jekɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t, ɛmɛni Gan Machar bä dee lukni jɛ kɛ ŋuɔ̱t. So nɛmɛ mi go̱r ɛn ɣöö dee lar jɛ. Mi liŋ raan ɛn ɣöö Gan Machar ti kɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ, Gan Machar thil mi ci tuɔɔk kä jɛ. A cieŋ mi pen jɛ ɣöö dee na jekɛ jɛ, cɛ lun ɣöö tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. But ji̱n mi ca i̱ detain, ca jɛ nhɔk ɛn ɣöö bi wä, bi na wä guɔ̱ɔ̱rdan ti thi̱n. Kɛn diaal, bakɛ yi̱k luny kɛn diaal, including kuäär petroleum ni Puot Kaŋ kɛ Gabriel, kɛnɛ nɛy diaal kɔn ca yiɛn tin la ji̱ SPLM-IO tëë ca yiɛn lɔrä baŋ kiɛ ca cäk kä i̱ tekɛ tet kä ko̱r ëëdan ɛ tuɔɔk. Ɛ Kiir Mayardit dee jiök ɛn ɣöö thilɛ kɛ riɛk mi bikɛ jek. So kui̱c ɛmɔ, a raan ci lar rɔ Gan Machar cɛ tëë nɛnɛ. Of course ca jɛ yiɛn, ca jɛ yiɛn. Of course ci na tekɛ juɔk kiɛ juɔkni rɛw, you know. Dee naan ni diɛɛr pa̱ny, but to the point kä dee lar rɔ i̱ jɛn i̱ ca jɛ näk nɔ. Mi kɔn ŋuɔ̱t i̱ yɔ kumɛ yiɛɛdɛ rɔɔdɛ kɛ ŋuɔ̱t. Kɛn ko̱r in diaal kɔn in tuɔɔk in tämɛ rɛy wec kä South Sudan mi nɛn yɛn ɛmɛ nööŋ kɛ dec Uganda rɛy wec kä South Sudan. Nɛy tin kɔn in go̱r kɛ dee näk cikɛ kua̱r. Kɛ nɛy tin kɔn ti la supporter Nuääri ce̱tkɛ jiɛc ɛn bo̱r kiɛn ɛ ŋuɛ̈t Nuäärä. Mi bum, mi luäŋ ruac, mi luäŋ ko̱r kä ci gua̱r ɛnɔ, kä dueecɛ mac. Kä cärɛ gɔaa kɛ kui̱ Nuäärä kɛn tin kɔn tin kua target ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Mi tëëkɛ jek jɔk dee kɛn kɛ bi jek jɔk ɛ ci kumɛ ɛ cɛ thil ŋu ɛ ci Nuäärä cikɛ thil luɔt kɛn diaal. So la̱rä yo̱o̱n ɛnɛ cua diɛɛr kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Gan Machar jathin thilɛ lɛ riɛk, but ɣöö kɛ ɣöö tëë tet gua̱n tɛɛrɛ mi ciɛ yiɛn, of course cɛ dee ruac. Ɛ nyɔk nɛmɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ca jɛ ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ca jɛ yiɛn. Cɛ jiök ni kɛ ruac ɛ can lat kɛ kɔn in tin pay ɣöö ala Africa Union mëë cikɛ wä rɛy wec kä Juba mëë ci naath ruac ca kɛ promise ɣöö yɔɔk kɛ run waŋ. Bia wä tëëdi bia wä ji̱ kɛ jɛ. But cɛ bi kɛn wut ɛ cɔal i̱ Museveni mɛ kɛn ɛ nhɔk. Museveni mɛ gaŋ kɛn ɛ Kiir Mayardit ɛ ta̱a̱ ɛ cikɛ ji̱ Kenya ci kɛn kɛ humiliate kɛ jɛ. Go̱r kɛn ɣöö ba kul wä to̱o̱ nɛy diaal pɛr kɛn. Okay. Nɛy diaal pär kɛnɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn go̱o̱r kɛnɛ jɛ lɛl kɛnɛ jɛn go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kɛ lo̱k ɛn ɣöö jek kɛn Gat Macar kɛn diaal. Bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱pdädiɛn mi ba kulɛ jek mi bikɛ kulɛ nyɔk ruac kɛ jɛ. So ba ci ji̱ Kenya ci kɛn bi la gaak. Bi ji̱ Kenya wen yuk inyɔ jɛn ɛ procedure mi ci kɛn rialikä kɛn nɛy ti̱ti̱ kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn rialikä ɛn ɣöö bi na ji̱ kɛ Gat Macar kɛ jɛ. So they just want Kenyan kop lɔcdiɛn bɛ kɔ̱a̱c. Kɛ Kenyan ni ci lɔcdiɛn cɛ ka̱c nhial kɛ ta̱ydan ëë ca kuäär Raila Odinga ca lɔcdɛ ca jɛ la̱t jiäk kɛ jɛ. Mëë cɛ wä kut Kiir Mayardit ci ruac ɛn Kiir Mayardit ɛn thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛmɔ mëë jɛn dɛɛr ji̱ kɛn Dak Riek Machar ca jiök kɔn wä ni kä ŋa, kɔn wä ni kä kun Museveni. Bia ruac ɛn Museveni, bi Museveni bɛ i̱ kulɛ wä confirmation. A jɛn kulɛ jiɛɛn kɛ jɛ wëë kä Uganda. That was the reason. So a jɛn ɛ danɛ kua ji̱ Africa Union lɛ nyɔk kɛ mi jakä kɛ ko dɔ̱ŋ dee mal dɛr te thi̱n. So mɔn tuɔɔk ɛ tɛmɛ mi ruac kɔnɛ. Ala Gat Macar thil mi la rikdɛ. Bat ɛn ɣöö tëë duel yieen kɛ ja duel yieen kɛ. Ciekdɛ bä ja thi̱n bä kä Juba ŋäc kɔn can ruacni liŋ tëë ruac mi ca lat. Ɛnɔ mi liŋ i̱ ruacdan ca lat mi dan kɛ run waŋ tëëkɛ ruac mi cä play mi dan mi ca lat gua̱ndan. Kɛl mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ mi la ruacni a lat kɛ tin kɔn ti ruac. Jɛn cɛ ruac kɛnɛ Gat Macar, I mean cɛ ruac kɛnɛ ciek Gat Macar. Kɛn kɛ ruac kɛnɛ ŋa, kɛnɛ Doctor Riek Machar. Ko sometime ala kä ŋuɔ̱tdä ca nhɔk kɛn ɣöö dee ram dee ruac mɛn mi ci ca ji̱ allow. So diɛw jɛn ɣöö ci ciekdɛ Angelina Ateny cɛ jɛ dee lo̱k. Ɛn ɣöö lat mɛn an tuɔɔk ɛ nyɔk mi tëë mi tuɔɔk kä Dak Riek Machar cieŋ ni Angelina Ateny cɛ dee tekɛ telephone. Okay. So lɔcdun a kɔc palɛ jɛ piny canɛ gui̱ny rik tin kɔn tuɔɔk rɛy wi̱n tin kɔ̱kiɛn. Okay, cu kɛn thilɛ kɛ riɛk. Thilɛ mi la riɛk ɛn mi ca Nuääri diaal kɔn thuk kɛn diaal ɛ jɛn dee kulɛ moc kɛ riɛk ɔnɔ. Jɛn naan ɛ go̱o̱rä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛn kɛn mɛ kɛn kɛn a liŋ. Kɛn nɛy diaal ɛ na pär rɔ̱diɛn piny. A ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö of course ca jɛ yɛn, ca jɛ yɛn, but mɛn bi thuk ɛŋu ɣöö kumɛ Kiir Mayardit ba jɛ yi̱k töl. Kä ruaadɛ jɛn daanɛ bi töl ba nɛy ti ba kä luny. A ji̱ Africa Union, a ji̱ IGAD, ɛ international community kɛɛliw bi kɛn kä luny. A cäŋ tëë ko̱r mi ci tuɔɔk thilɛ mi la riɛk. Dee yiɛn nikɛ but cäŋ a duɔ̱ɔ̱r cɛ dee tuɔɔk kä kɛ. Mi tëë mi ci tuɔɔk kä kɛ ɛn jumä nan bia nɛn däk kɛ kä ruaadɛ. But thilɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t mi la riɛk thi̱n. Ɛn ɣöö nyieeny na, of course, politic la na nyieeny thi̱n dee nɛɛkiɛn dee kɛ nyieeny gua̱thkiɛn dee kɛ thi̱n, but cɛ lun ɣöö to̱ mɛn jɛn dee jɛ moc kɛ riɛk. No. So jɛn da̱a̱n ɛn go̱rɛ dee nyuak a yɛn ɛmɛ, Gat Macar jaathin, thilɛ riɛk mi tëcɛ. Guɔ̱ɔ̱r nɛy tin kɔn ti ruac, ti la ruac kɛ nɛy kɔn ti rɛy wi̱c kä South Sudan, ti te dhɔr Gat Macar, kiɛ nɛy kɔn ti thiek Gat Macar, kɛ Gat Macar, ti nɛy ti thiek kɛ jɛ. Ciekdɛ jaathin. Ciekdɛ jɛn bi ɛ lar ɛ nyɔk ciekdɛ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä cɔwdɛ, cɛ dee mi ruac kɛ raan mɛ dɔ̱ŋ. Ti diaal tin tekɛ jɛ dee kɛ disarm. Okay? Dee kɛ woc tet kädɛ. So thilɛ mi la riɛk thi̱n. Jɛn an a go̱rä dee mi clear, ɛn bia tekɛ mal ban jek mi dɔ̱diɛn.